Tuni lungngai ding hi in ah, Matthai a lian 18 a neu 21 panin ah a lian 19 a neu 1 ciang lungngai ni. Hih sungah Peter in ah Topa Jesu kiangah, ka sanggamte un mi khatpeuh in, sanggamte zong mi khatpeuh in ah mawhmaina hong ngen leh bangtan vei mawhmaina ka pia diam, sagih vei maw, ci-in ah dong hi. Topa Jesu in sagih vei kong ci kei, sagih vei sagih cih nopna tampi tak ahi hi. A kigen thei lo. Ei tung mawhte a tawntung a maisak ding cihna thu ahi hi. Mawhmaina thu i za leuleu hi. Topa Jesu dan pen mawhna khialhnate i bawlbawl hangin tawntung in ah mawhmaisakna i kipiak ding. Ahi zongin ah thu khat pan mihingte ngaihsun a, ngaihsun lehang mawhna hong maisak na ding ahih teh ci-in ah mawhna bawlbawlna pen hoih lo hi. Mawh khialh khak leh, hih khialh khak leh, dik kei khak leh, tua pen thum theih ding, mawhmaina ngah theih ding ci-in ah gen nopna ahi hi. Khat veivei ciangin ah ei mihingte in ah mawhna pen tangzang kha in ah baih ngaihsut in ah i nungta thei kha hi. Mawhsut ziau ding, kisik ziau ding ci-in ah tangzang khai kha hi. Tua bang hi lo hi. I hanciamna kawmkal panin ah a kikhial kha, a kimawh kha hi. Tuate bek Pasian in ah eite i kisik kik takpi ciangin mawhmaina hong pia hi. Ei khat le khat zong mawhmaina i kipiak nadingin kimangngilh lo ahih manin haksa mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian in eite mawhmaina hong piakna ahih leh i kisik nak leh lungsim kitamkham in ah Pasian kiangah kisikna i lak nak leh Pasian in ah mawhmaina hong pia hi. Tua ahih manin ah khatvei mawhte, nihvei mawhte, thumvei mawhte Pasian in ah maisak a, Amos i cihna thumvei ciang pen Pasian maisak hi. A liveina, a ngaveina ciang Pasian in ah dan hong pia hi ci. Punishment. I mawhna tawh kituakin dan hong pia hi ci. Amos in ah tua ci. Tua hi in ah eite in ah Pasian in hong maisak ta ei, Pasian dik ta ei, Pasian hoih ta ei ci-in ah eite in ah mawhna i bawlbawl loh ding pen tuni in ah thakin ah hong phawksak hi. I Lai Siangtho sungah en pha lehang vantung gam pen kumpipa khat in ah a nasemte kiang sazian a sih tawh kibang hi. Leiba a hau khat kumpipa mai-ah sazian sih dingin ah pai ciangin a leiba teng kumpipa in ah hih teng hih teng piak ding om hi. Nong piak kei leh na zi na ta teng, na neih na lam teng zuak hong pia. Tua leiba pa in ah kumpipa kiang bang, Topa hong hehpih ta peuh in, hong pia kik ding hi, ci-in ah thum in ah khukdin in ah huhna, hehpihna ngen hi. Kumpipa in hehpih hi. Hehpih manin suaktasak hi. Thong ah khum lo hi. A loh kik ding, a kamciam bangin loh kik ding cih um ahih manin ah khah hi. Ahi zongin hih leiba pa, ama tungah leiba khat tawh a kituah ciangin, a kimuh ciangin, a gawlmek gawpin, ka leiba hong pia meng in, nong piak kei leh khah lo ding hi, ci-in ah thong sungah khia hi. Tua hi in hih nasemte in ah kumpipa kiangah thupiang hong zasak uh hi. Tua thupiang in ah, kumpipa aw, nang kiangah leiba tampi tak hong la pa in ah, ama tungah leiba bek khat bek nih a nei pen hehpih het lo in ah bawlsia in ah hong khia hi, ci-in ah hong zasak hi. Kumpipa in ah thu a zak ciangin heh ahih manin mi hehpih lo pa sam kik in ah thong ah khia hi. Na mawhna, na leiba teng khempeuh na loh zawh masiah hih thong sungah na om ding hi, ci hi. Tua in hih tangthu bang lak hiam cih leh, ei tungah hong hoih Pasian om mah bangin, ei tungah hong dik Pasian om mah bangin, eite mihing khat le khat ciangin bang hangin ah kihehpih lo, kihoih zo lo, kidik zo lo hi hiam? ngaihsut huai hi. Pasian in hehpih leh eite zong mite tungah i hehpih ding, i dik ding, i man ding thupi hi. Tua ahih manin ah mite tungah i dik zawh nadingin ah Pasian kammal, Pasian thukhamte, Pasian i thu le late tawh i nuntak ding kisam hi. Pasian thu le la tawh a nungta lo mi khat in ah hih bangin ah tuni i zak vantung gam ki-ukna pen kumpi khat in ah leiba, thangba, sazian sitna tawh kibang hi cihna tawh kituak in, leiba haupa mawhmaina kipia mah ta leh aman mite tawh mawhna maina pia lo ahih manin ama mawhna khialhnate a thuak kik tawh kibang hi a. Tua ahih manin ah eite in ah i mawhna i khialhnate kiphawk in mite zong telsiam ding kisam. Mi khempeuh pen lam khat pai kei lam khat in ah mawhna nei hi. Tua pen eite in ah i theih ding ahi. A hoih khin om lo hi a, a picing khin om lo hi a, kisapna nei lo om lo hi a. Tua ahih manin ah a picing lopi mah, midangte i mawhna, midangte hoih lohna, tuate bek mu lo in, Topa Jesu mahmah in ah note i mit sunga singtungpi banga hoih lohnate mu lo in mite i mit sunga ninthem dangte sak nong kim ci. Cihnopna, ei ginat lohnate, hoih lohnate mu lo in mite bek mawhsak in, mite bek kawk in, i gen khak loh nading, i mawhsak khak loh nading un ah thupi hi. Mi siangtho khat in ah mi i khut tawh, i khut tal tawh i kawk ciangin a dang teng eite in kawk hi ci. Khut tal in ah mi khat a kawk ciangin a dang li teng in ah i khut meh li teng eite in kawk hi. Cihnopna ei zong mawhna nei hi. Mite bek mawhna, khialhna a nei bangin ah i bawl kha lo hi, tuni in ah Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah mawhmaina le mawhna kikal ah mawhna nei citciat kitelsiam ding, understanding, mutual understanding, khat le khat kitelsiam ding, khat le khat kihuh diamdiam ding, khat le khat kipanpih diamdiam ding, khat le khat itna tawh nungta diamdiam ding pen thupi taktak hi. Bang hang hiam cih leh i mawhnate kizong le hang kimumu ding a, i mawhna i khialhnate ki-en lo in i hoihna, i phatnate, i diknate, i sepzawhnate, i hanciamnate kimu zaw le hang tua in ah i omna peuh ah, i nasepna peuh ah nuamsak ding hi. Nopna hong pia ding hi. I lemna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah mawhmaina te limtak i ngaihsut ding kisam hi. Pasian in ah eite mawhmaina hong piak tawntung mah bangin eite in zong mite tungah a tawntung in ah mawhmaina hong piak ding pen tuni Lai Siangtho in hi.